tu limo yo. Iyo, jadi limo tambah 13, 18. Jadi syarat rukun solat itu 18. Kalau ndak dapek di awak nan 18 itu, awak ndak sumbayang namonyo doh. Sebab dalam rukun kajian, rukun syarat, Bu, kalau urang Susuak tu balaguan tu. Agamo barukun basaraik, iman barukun basaraik, Islam barukun basaraik, sahadaik barukun basaraik, sumbayang barukun basaraik. Rukun saraik agamo salapannyo ko tidak dapek dek kito nan salapan, kito tidak baagamo. Joko kito tidak baagamo, tidak ado jalan ka sarugo. Rukun saraik iman 16, joko tidak dapek dek kito nan 16, kito tidak beriman. Joko kito tidak beriman, tidak babongka di narako. Rukun saraik Islam sambilan, joko tidak dapek dek kito nan sambilan, kito tidak Islam. Joko kito tidak Islam, kito baranamo urang pasiak. Rukun saraik sahadaik salapan, joko tidak dapek dek kito nan salapan, kito tidak basahadat. Joko kito tidak basahadat, kito banamo urang buto. Rukun saraik sumbayang 18, joko tidak dapek dek kito 18, kito tidak sumbayang. Joko kito tidak sumbayang, kito banamo urang maruntuah agamo Allah. Ah, takatu dulu, Mak. Badendangan rukun saraik. Kini. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه رسول الله أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده، أما بعد. اللهم اهدنا إلى الصراط المستقيم. اللهم أخرجنا من الظلمات إلى النور. ربنا أنزلنا منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. سلام قولا من رب رحيم. Yang dihormati, yang pertama, yakninya Bapak Pengurus Masjid Al-Bayan, Tabu Baraie, Nagari Paninjauan, Bapak Ketua dan Wakil basarato jajaran, Kemudian yang dihormati seluruh para alim ulama, Angku Imam, Angku Katik, Angku Bidan, Maulana, Duto Angku. Kemudian yang dihormati seluruh angku-angku, niniak mamak. Kemudian seluruh bapak-bapak. Kemudian yang dihormati seluruh ibu-ibu bundo kanduang. Umumnya kita jamaah salat subuh yang hadir pada subuh hari ini. Buat pertama dan terutama sekali, puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan limpahan rahmat dan nikmat, pada subuh hari ini kita dipertemukan kembali dalam rangka yang inya mengisi ladang ibadah ataupun rekening ibadah, tabungan akhirat, tentunya akan kita pergunakan nanti di kampung akhirat. Semuanya adalah rahmat dan nikmat Allah yang tercurah pada diri kita pada subuh hari ini. Kita simpulkan saja puji syukur dengan lafaz, "Alhamdulillahirabbil alamin." Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam tidak bosan-bosannya kita kirimkan kepada arwah junjungan umat yang telah memperjuangkan agama yang kita anut, yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita simpulkan saja selawat dan salam dengan lafaz, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kata al-mukadimah cukup sekian, mengingat dan menimbang jarum jam lah baputa juo. Baik, ibu-ibu, bapak-bapak, sebelum pengajian ambo sampaikan, lebih dahulu ambo mohon maaf. Seandainyo nanti dalam pengajian tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, kato kareh kok mangisia, kato lunak kok manyingguang, labiah dahulu digantuangkan paruik ka nan tinggi, diempakan sayok ka nan leba, ampun jo rila pamanuhi. Bari ibu jo bapak lagi maaf urang. Lai, alhamdulillah, kalau maaf lagi, insyaallah pada pertemuan subuh hari ini adalah manyambung pengajian kito, yaitunyo satu bulan yang sudah berlalu. Yo kan? Ni takana dek mamak ni. Indak tu ka baa ni mau kaji. Ha? Tapi awak kan sistemnyo sambuang manyambuang, uleh bauleh, yo ndak? Ha, ibarat tangah salaweh, eh. Ha, amak. Ha? Bayang sinek nyambuang lalu takana, yo. Apo kaji batang ko, Bu? Ndak takana surang lai, yo. Baa ka manyambuang kaji ko mah. Sambuang lah limo kali sambuang, yo. Pokok mangaji, yo mah. Nah, jadi baiklah, Bapak. Jadi, kalau ambo ndak salah, satu bulan yang berlalu kito mangaji, bacaramah, yaitunyo tentang akhlak. Akhlak ko aratinyo kan bahaso awaknyo, Bu, parangai, tingkah laku, perbuatan. Yo ndak? Ado akhlak ko yang elok, ado nan buruak. Ha, jadi, ibu bapak-bapak, nan akhlak ko nan sabananyo adalah peraturan di dalam kito iduik di ateh dunia. Baik akhlak awak terhadap orang tua, ataupun akhlak terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhlak di dalam beribadah. Di dalam Islam, seluruhnyo diatur mamak jo apak. Samajak daripado kito pai mandi, pai buang aia ketek, buang aia gadang, diatur dalam Islam. Iyo, Mak? Mamak ambo kalau pai ka buang aia ka WC, a adab, a akhlak awak. Kalau ka masuak awak ka dalam kamar mandi atau WC, apo langkahan, kaki suok atau kaki kida? Kaki kida. Baa mangko kida nan awak langkahan? Lai ado awak mambaco doa? A doanyo. Bismillahi Allahumma inni minal khubsi wa kabaisi. Jadi, buat apo awak masuak kamar mandi atau WC, kaki Kiri awak dulu. Baa mangko kaki kiri, amak-amak jo apak-apak? Karano WC itu adalah tampek yang sangat jahat, tampek yang sangat busuak, yang sangat buruak. Yang paliang suko bamain di dalamnyo adalah iblis laknatullah atau setan. Sahinggonyo awak masuak ka dalam WC tu, kaki kida awak duluan. Awak berselindung kepada Allah, yaitunyo, "Ya Allah, aku berselindung dari-Mu, ya Allah, daripada kejahatan setan yang terkutuk." Atu lo. Kemudian, amak-amak jo apak-apak, kalau kito di dalam WC tu, dalam kitab fikih yang mambaco, sunaik awak maagiah tando. Umpamonyo, kalau kini kan WC ko kan di lua rumah, di dalam rumah yang banyak, ya nak? Di dalam rumah pun kito maagiah tando. Apolagi kalau indak di dalam rumah. Umpamonyo awak batabiak ikan di lua rumah nah, ado WC-nyo. Itu sunaik diagiah tando. Kalau amak-amak, ibu-ibu, kaum wanita, tu dibukak jilbab awak, dilatakanlah di lua. Tando, barati ado urang sadang buang hajat. Kalau apak-apak, kupiah awak dilatakan dek awak di pinggiran-pinggiran WC tu. Baa mangko sunaik, ibu apak-apak, takah itu maagiah tando alamat katiko kito buang hajat? Ndak diagiah tando lah, baa? Supayo kawan tahu. Kalau kawan tahu, barati ibu apak-apak, kadang-kadang ko kalau ndak diagiah tando ko, kawan nan tasasak bagai. Wah, iyo, nyo tahu mah, awak salah manuang, coronyo, batua. Ini mama ya apa-apa, akibatnyo mah. Ndak tahu maksudnyo kawan ado di dalam WC. Mangkonyo sunaik. Sudah tu lai. Adab atau akhlak awak dalam buang hajat tu, mama jo apak-apak, di dalam kitab fikih, indak buliah awak manghadap kapado kiblat. Ndak lo buliah mangalakang kiblat tu. Mairiang awak. Model kini ko, ibu apak-apak, arah ka situ kito manghadapkan, ketika kito buang hajat, buang aia ketek, buang aia gadang. Iko pangulu masjid ko sangaik hebatnyo ko. Tu mangkonyo arsitektur tampek ibadah masjid orang yang tahu dengan fikih. Kalau ndak tahu dengan fikih, alamaik ibadah urang musajik ko banyak yang tersia-sia, banyak yang batal, banyak yang ndak sah. Mangkonyo arsitektur dari pembangunan masjid dan tempat ibadah adalah orang-orang yang mengerti dengan kajian-kajian tentang ibu apak, yaitunyo ibadah, manyangkut ibadah. Aianyo, kok dapek ndak buliah taganang-ganang. Sebab kalau taganang-ganang aia tampek bauduak ko, ibu apak, dalam kitab fikih namonyo mutanajas namonyo. Apo yang dikatokan mutanajas ko adalah aia yang tergenang-genang, ditimpa di aia yang turun ka bawah, kemudian nyo percikannyo tabang ka kain awak, ka kain saruang barangkali, ka celana awak barangkali, mamak jo apak-apak, itu awak bawa solat, indak sah solat awak tu. Amanyo, aia yang mangalir ko, ibu apak, capek jalan aia ko ka bawah anda ni, jan sampai nyo taganang-ganang. Ciko baliak kato. Atau umpamonyo dibatasi mamak jo apak-apak, tampek aia ko turun ka bawah, dibatasi lah satinggi ko. Jadi, taganang bana aianyo di dalam, ditimpa aia yang turun, ibu apak, anyo ndak sampai ka awak percikannyo doh. Iyo, Bu. Kadang-kadang kalau aia di dalam tampek bauduak tu, mak, kadang-kadang kan lah bacampur-campur. Dari subuah ko sakian banyak orang yang bauduak, mak, kadang-kadang nyo buang aia ketek di sinan. Sahinggonyo buang aia ketek ko mangalir ditimpa di aia jatuah, mak, otomatis, mak, baterbanganlah aia tu ka celana awak atau ka kain saruang awak. Tu dibawa sumbayang awak, itu ndak sah. Di ma kanainyo, Mak? Mangko dak sah. A nan kanai namonyo. Saraik sumbayang. Bara saraik sumbayang, Bu? Mai. Bara saraik sumbayang? Ndak tantu, kan? Baa caronyo awak sumbayang, kalau ndak tantu saraik sumbayang? Rukun 13. Saraik bara? Ya Allah, ya Tuhan. Bara? Anam. Ya Allah, ya Tuhan. Anam saraik sumbayang, ayolah paniang mamak. Hah? Saraik sumbayang tu limo, yo. Iyo, jadi limo tambah 13, 18. Jadi, saraik rukun solat itu 18. Kalau ndak dapek di awak nan 18 itu, awak ndak sumbayang namonyo doh. Sebab dalam rukun kajian, rukun saraik, Bu, kalau urang Susuak tu balaguan tu. Agamo barukun basaraik, iman barukun basaraik, Islam barukun basaraik, sahadaik barukun basaraik, sumbayang barukun basaraik. Rukun saraik agamo salapannyo ko tidak dapek dek kito nan salapan, kito tidak baagamo. Joko kito tidak baagamo, tidak ado jalan ka sarugo. Rukun saraik iman 16, joko tidak dapek dek kito nan 16, kito tidak beriman. Joko kito tidak beriman, tidak babongka di narako. Rukun saraik Islam sambilan, joko tidak dapek dek kito nan sambilan, kito tidak Islam. Joko kito tidak Islam, kito baranamo urang pasiak. Rukun saraik sahadaik salapan, joko tidak dapek dek kito nan salapan, kito tidak basahadat. Joko kito tidak basahadat, kito banamo urang buto. Rukun saraik sumbayang 18, joko tidak dapek dek kito nan 18, kito tidak sumbayang. Joko kito tidak sumbayang, kito banamo urang maruntuah agamo Allah. Ah, takatu dulu, Mak. Badendangan rukun saraik. Kini lah ado didendangkan urang. Tak ado lai. Ah, nan ka didendangan dak dapek. Sedangkan saraik jo batanyo sabanta ko ka mamak, bara saraik sumbayang? Anam. Kama awak cari ciek, nyo 18 sadonyo. 13 rukun, limo syarat 18. Kalau saraiknyo anam, bararti 19, mak paniang awak mancari ciek lai. Iyo, Bu? Ah, bara saraik solat? Lima. Yang pertamo, menghadap kiblat. Yang kedua, menutupi aurat. Yang ketiga, suci daripada hadas. Apo yang dikatokan hadas? Inyo ado tapi tak kelihatan. Jadi hadas ko, Bu, nyo ado tapi ndak ado nampak doh. Dicari indak basuo, diawai indak taraso, dipandang indak barupo, antah di ateh, antah di bawah, antah di kiri, antah di kanan. Bara gadangnyo ndak tahu doh, Mak. Ko adas ko. Di pernah Mak manampak adas? Tapi baa kok baco suci daripado hadas? Heh. Tapi baa nak hadas tu ndak tantu lah babantuak lah, Mak. Kalau najis, jaleh. Bara gadangnyo, baunyo buek tak jaleh lo, Mak. Warnanyo jaleh, tapi kalau hadas, inyo ndak barupo, indak batampan, tapi inyo ado. Aneh, Mak. Ah, contohnyo. Mamak sarang lamak duduak. Kiro mati bom. Puh. Meledak bom, eh. Jadi, mamak jo apak-apak, nan warnanyo nan nampak, bantuaknyo nan ado. Ah, nan ado ni. Baunyo nan kareh ni, Pak. Apolai cido. Sudah talambui jatuah, Mak. Wah. Alun talaki bauruik kami buduh alun baminum. Alah, bangkai kantuik ko ni. Ini, Mak, kantuik itu nyo bantuaknyo ndak ado, warnonyo ndak bisa dicaliak. Itu yang hadas, berhadas awak namonyo. Kemudian, amak-amak jo apak-apak, awak sudah bauduak. Mau di ibu-ibu, jo suami awak di rumah, awak sudah bauduak, kironyo awak bersentuhan, kok basalam lah jo suami awak. Magrib Imam Syafi'i, suami istri katikonyo sudah bauduak bersentuhan tangannyo atau kuliknyo bersentuhan, itu membatalkan uduk, berarti berhadas awak namonyo. Jadi, kalau amak-amak ambo basalam jo suami awak di rumah, itu awak lah baradas namonyo. Batal udu awak manuruik Imam Syafi'i. Tapi kalau manuruik Imam Malik, indak. Ndak baa doh. Imam Hanafi, ndak baa doh. Tapi kalau Imam Syafi'i itu batal. Dulu kadang-kadang, nyo nak tando kaji ni. Laki bini lah batal, dah. Iyo lah batal, tapi manuruik siapa? Manuruik yaitunyo Imam Abu Hanifah atau Hanafi. Atau Imam Maliki. Kalau Hambali, iko imamnyo adalah anak murid di Imam Syafi'i. Inyo banyak mamakai pendapat, paham, kajian, yaitunyo Imam Syafi'i, Imam Hambali. Tapi kalau Imam Malik, Imam Abu Hanifah, Imam Malik guru di Imam Syafi'i. Di usia Imam Syafi'i ko, ibu bapak, 9 tahun, Imam Syafi'i ko lah apal dinyo kitab yang bernama Al-Muwatta. Kitab karangan Imam Malik. 9 tahun usia Imam Syafi'i, mamak, lah apalnyo kitab karangan Imam Malik. Sahinggonyo tamanuang Imam Maliki magai-gai. 9 tahun umua baru lah apa dinyo kitab karangan ambo. Sakian lamo ambo mangarangnyo, manyusunnyo elok-elok, dinyo 9 tahun umua apa dinyo. Ako kalabiahan Imam Syafi'i ko, mak, utaknyo luar biasa. Ah, manuruik pandapat baliau, kalau balaki-laki suami istri sudah berwuduk, bersentuhan tangan awak atau kulik awak, itu membatalkan wuduk. Ah, itu yang dikatokan suci daripado hadas namonyo. Iyo, Mak? Tu makonyo, mama ambo, kalau dari magrib ka isya, hati-hati awak. Kadang awak nan panjang bauduak, eh. Apolai daerah awak ko Padang Panjang, cuacanyo dingin, udaranyo dingin. Ah, kadang magrib tu awak tu manunggu isya, Mak. Iyo ndak? Awak maleh bauduak, Mak. Ah, tu, tunggu jo di lapiak sumbayang laki isya masuak. Ado manunggu-nunggu, Mak, Mak. Kiro takantuak cimato, Mak. Kalok awak. Abaka lai, awak lah takalok. Batal ndak wudu awak katiko kito takalok dalam duduak manunggu wakatu solat? Ba barani mak mangatokan batal? Namun, Mak, nyo kini, jangan Anda berkata ini haram, ini halal, ini sah, ini batal kalau tidak ada alasannya. Amuah nan takalok je tu mah. Tu mangkonyo dalam kitab fikih, tidur yang tidak berkelakuan tetap tidak membatalkan uduk. Batal juo uduak tu. Tapi baa nan indak batal tu dikaji. Lalok yang indak bakalakuan tatap. Maksudnyo apo, mama jo apak-apak? Awak duduak takakong, takalok, tapi awak modeko tu takalok tu. Kok lai bana tatakua kapalo, cuman badan awak nak tabawo. Lalok nyo. Sampai Isya masuak. Wah, yo lamak lalok mamak, eh. Sanduduak lamak yo lalok, eh. Di rumah dicacan ka banta, diraban ka kasua, dak amuah lalok cik batua. Amak-amak jo apak-apak di musajik sambil duduak bagaruak lalok. Jadi, mamak pil nan paling santiang untuak tidur ko datang ka musajik. Kok kurang-kurang mato amak lalok, pai jo musajik. Dangan ceramah. 5 minik pai. Iyo. Ah, jadi kalau umpamonyo lai nak maega-ega, takako, lalok, manunggu waktu solat masuak, mah dari magrib ka isya, atau apak-apak kadang-kadang banyak kananyo wakatu solat Jumat, khatib mambaco kutubah. Ho. Khatib kadang-kadang mama caramahnyo kadang-kadang ka ilia mudiak nak bakatantuan den. Alah kutubah ibu apak, alah dibaco jo Irak jo Iran. Politik masuak, manggibah sato lo, mamburuan urang, intiang lo. Padohal kutubah Jumat tu pakai bandrol tu. Ndak buliah sumarang-sumarang nyo doh, Pak. Kalau untuk belajar bukan di waktu kutubah Jumat tu. Ko mari kini awak adoan. Sasudah salat Isya kito adokan pangajian ceramah agama. Kalau memang betul-betul awak untuak ka baraja, urang kini kan duo alasannyo. Ndak, kalau bahaso Arab tu ndak mangarati awak doh. Ancak kutubah ko bahasa Indonesia, jadi ngarati awak. Iyo, Pak. Untuk mengerti buah kutubah Jumat itu adalah hukumnya fardu kifayah. Baa fardu kifayah ko? Satu orang yang mengerti, samusajik ko lah salasai sadoalahnyo tentang mengertinyo tu. Sebab nan kutubah Jumat ko adalah bukan untuaknyo kito ka mancari kaji di sinan, tapi nyo adalah sebagai rukun, bagian daripado rukun sumbayang Jumat. Ah, kadang-kadang khatib ini nak antah-antah dari kajian, antah baa, nak lih dah, Pak. Ah, ini kutubah Jumat, politik, iyo, tintiangnyo. Baa keadaan Jokowi kini. Baa lo Palestina kini, Irak jo Iran baparang, anu sudah-sudah sampai kini lai. Ah, ndak itu yang harus kito kupas kalau kito dalam khatib kutubah Jumat. Limo salah rukunnyo tu. Ilang salah satu nan limo tu batal tu. Ah, jadi apak-apak kadang-kadang, perhatian kadang-kadang wakatu khatib kutubah tu nyo lah lalok tu. Iyo, ceramah nan manyangkuik, eh. Tantang hal tu, eh. Mangko ko apak-apak tu, ah. Jadi apak-apak, kalau maega-ega awaknyo, kadang sangaik takantuaknyo, ah. Ah, kalau maega lah talampau ka mungko, apak-apak, walaupun kaum wanita, taranggang knalpot awak di bawah. Ndak ko mangaji, Pak, bagai tele, wak ko salah tarimo, mau buya baca tele, wak, pagi ko. Ndak. Ambo mambaco tu mangkonyo, pengurus melatan ko tamasuak akhlak ko. Akhlak ko kan adab awak. Akhlak adab awak baribadah. Nah, jadi amak-amak, kalau awak duduak manunggu Isya masuak dari magrib, kalau maega-ega amak malakuan. Ah, tangguak awak, awak tangguak ka muko tu taganggang ikua awak dari lapiak. Walaupun hanyo sadikit, ibu-ibu, apak-apak, itulah batal uduak awak tu. Ndak sah salat awak lai. Wajib awak bauduak kambali mah. Karano uduak awak batal. Tapi kalau di kapalo jo nan maega-ega nyo, Pak. Badan ndak tabao doh. Kan dulu lalok, kan kapalonyo manakuanyo nah. Ado apak-apak tu, ayo, kapalonyo manakuanyo. Sampailah masuak waktu Isya, kapalonyo nan tatakuanyo, nan badannyo ndak tabao doh. Ah, indak mambatalkan udu. Ah, itulah. Yo, apak-apak nan mamak, nyo lalok manunggu Isya masuak, aki nan malele kalua. Yo, Bu? Ah, nan labiah rancaknyo apo nan sabananyo? Ko labiah afdolnyo ko. Sebab pernah lo batamui Pak Bu babaco dalam kitab. Mak. Oh, Mak, nyo batah, Mak, lekang. Iko salah-salah tarimo, Mak. Ko kaji ko untuak kito pakai sahari-hari ko, Mak. Ko sering kali tajadi dalam kahidupan awak, Mak. Kadang awak pamaleh bauduak, pamaleh pulang, manunggu Isya masuak, tunggu, eh. Pulang maleh baliak ko, tunggulah. Ah, tu awak ado takalok awak, nah. Ah, ambo caliak dalam sabuah kitab, katiko awak bauduak, Mamak, awak pengen mampartahankan uduak awak, takalok awak, walaupun sakejap, namonyo urang kini, takayang. Eh, talayang, talayang nan digau. Ha. Anan talayang tu, Mamak, ambo caliak dalam kitab, ketika manusia itu talayang atau takalok cimatonyo, antaro mato dengan knalpot awak ko ado kabel tu. Tapi kabelnyo ndak bisa dicari doh. Katiko mato awak ko, ibu-ibu, bapak-bapak, lah terpejam, iyo takalok nyenyak walaupun sebentar, mangkonyo ibu bapak putuihlah tali tu ibu bapak ka knalpot atau ka kamari, wah. Ah, namonyo batal tu awak, walaupun sakejap awak takalok. Barati, antaro mato dengan tali ka knalpot awak ko ado ibu bapak-bapak. Ah, tu mangkonyo basangkuiknyo. Katiko awak tertidur, ah, lah putuihnyo ibu bapak-bapak. Ah, rancak awak bauduak baliak. Jadi, demi manjaga ibadah awak, kalau awak lah takalok, rancak awak beruduk kembali. Sebab, memperbarui uduak, batambah lo pahalo awak ciek lai. Jadi, uduak awak ko ndak ado batal doh, Mak. Awak bauduak baliak, ah, namonyo memperbarui uduak namonyo. Ah, batambah lo pahalo kito ciek lai. Awak kadang-kadang kan maleh bauduak nan banyak. Iyo, Bu? Dingin lah, panyagak lah, iko lah, inyak lah, seribu satu alasan awak supayo kito ndak beruduk. Ah, ko daripado, yaitunyo syarat daripado solat. Ado lai? Suci daripado najis. Ah, kalau najis tu lah samo tahu tu, Mak. Ah, nyo nampak barupo, batampan, bagadang, baketek. Ado nan busuak lantuang, ado nan senek baunnyo. Ah, ko najis ko. Ah, suci lo amak-amak jo apak-apak dari itu. Kadang-kadang tanpa kito sadari, Mak, kain-kain ibadah awak ko banyak kadang-kadang banajis tu. Kadang kanai percikan buang aia ketek awak bagai, dibaok jo solat. Ah, tu mangkonyo ado namonyo aia mutanajas namonyo, aia yang tergenang-genang bacampua jo aia ludah, bacampua jo buang aia ketek, dilacak aia dari ateh, berterbangannyo, kanai kain saruang awak, kanai celana awak, indak sah dibaok untuak solat, Mamak. Yo, Mak. Ndak payah manjagonyo tu. Payah, mangkonyo bia bapak bauduak ko hati-hati. Ko ndak payah jo dapek dek mamaknyo. Di kampuang akhirat bisuak protes kapado Allah. Ya Allah, ya Rahman, manyo pahalo solat berjamaah ambo. Tiok subuah ambo solat berjamaah ka Masjid Al-Bayan. Manyo untuang itu nalah. Nan kato Allah, "Oh piak, oh yuang, ndak ado untuangnyo doh. Baa mantun tu nalah, bolah panek pai ka musajik, jo mato takantuak ambo datang. Ndak ado untuang doh piak," kecek tu nalah. Tuan tu nalah tu panek jo ambo iyo. Baa mangko ndak bauntuang tu nalah. Iyo, baibadaik nan pakai ilmu. Sumbayang ndak pakai ilmu, bauduak ndak pakai ilmu, adab ndak ado, akhlak ndak ado. Ayo nan payah jo nan dapek digaunyo piak kecek tu lah. Ang payah, Mama. Ya, Ma. Ah, mangkonyo dari kini kito belajar. Ah, namonyo, Mak, tamasuak ko akhlak, namonyo kito pelajari, akhlak dalam kito beribadah. Ya, Mak? Ko indak asa-asa je lah, sumbayang lah sakadar mambayia utang, eh. Utang bayia dan sai indak. Ya, Bu? Cubo mancaliak Mak kalua lah tarang ari. Lah. Oh, iyo lah nampak pakak urang manjang nan buah. Ha. Jadi, yo, Mak, kaji kito seperti yang janjian dahulu, mangaji awak laki ari tarang. Kalau ari lah tarang, gunuang lah mulai nampak, kota Padang Panjang mulai kelihatan, api padam puntuang anyuik, carito abih ka basudah. Mudah-mudahan mamak ke depannyo. Tapi batanyo lo saketek, Buya. Jadi, Pak. Masalah ulok tu, Yo. Pandapot, dicaliak di kami bapak-bapak pada umumnyo, pandapot adoknyo ka balakang, awak ulok lah batal lah, kalau urang baulok, tapi nak dibasuah ka muko. Oh, mantun. Ah, kalau lai nak knalpot babunyi, umpamonyo awak bauduak knalpot awak lai nak babunyi tadi dah. Ah, namonyo awak mambuek uduak tu lapeh dek takantuak lah bagai. Atau umpamonyo bersentuhan jo wanita, jo istri awak. Berarti kan ado yang kalua dari salah satu duo jalan tu. Tapi kalau ado, walaupun angin, bangin malasuih. Ya, ya, kalau bapak-bapak tentu di kami nah bapak-bapak kan, bapak. Iyo. Tentu ya, tapi nak doso, nak muko je, Pak. Ah, kalau nyo kalua angin, wajib kito basuah knalpot tu. Nah, muo paralunyo nak basuah, ya. Heh. Nyo angin tu, Pak, samo knalpot Honda nyo. Ngong, ngong. Dek kuaik angin nan manundo, karak-karak knalpot tangkuik kalua. Ha, karak-karak knalpot, ko nan dibasuah dah, Pak. Ya, Pak? Banyak kalau apak-apak, bukan ambo mambulun apak-apak, indak doh. Paliang banyak kaum laki-laki ko bauduak, nyo buang, nyo ka jaman tagak. Ah, nyo basuah jo paralonnyo, nyo knalpot tadi basuah dah. Ah, dasar e doh, baistinja tu hukumnyo wajib. Wajib, Mama. Beristinja tu hukumnya wajib. Basuci namonyo. Tigo lo sarek basuci tu, Mama. Bu, sarek basuci tu tiga. Mano nan tigo? Mailangkan warna, mailangkan rasa, mailangkan baun. Salah satu nan tigo tu kok ndak cukuik, ndak sah suci awak doh. Kalau ndak sah suci, ndak sah uduak awak. Kalau ndak sah uduak awak, mak, ndak sah lo solat awak. Atau mangko di akhirat bisuak banyak manusia ko protes dengan ibadahnyo nan nyo karajo di ateh dunia. Pahalonyo ndak dapek apo-apo doh, karano beribadah tu ndak pakai ilmu. Nah, surang buliah tanyonyo ari siang. Tanyo lo papa kaduo, tigo deh, cik, pertanyaan 5 minik jawab, eh. Ya, Mak? Jadi, mudah-mudahan bermanfaat, kaganti ladang ibadah di ambo, di kito pedoman di masa yang ke depan. Kito rajin beribadah dan rajin mancari ilmu, agar ibadah awak ko boneh satangkai ibarat padi, baru bermanfaat nanti untuk awak, bisa menyelamatkan kito dari dunia sampai ka akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kok ado kato nan talonsong muncuang yang tadorong, ambo mohon maaf kabake kito basamo. Bari ibu apak-apak lagi maaf bara. Lai, alhamdulillah, akhir kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.